Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame arvutuslike vedelike mehaanika temaatikat, täpsemalt siis CFD tarkvarade võimaluste tutvustust. CFD on omakorda lühend sõnadest Computational Flight Dynamics ja selle kohta olen ma teinud ka sissejuhatavad videod enda YouTube kanalis. Alustuseks aga ma lähen autodesk.com veebilehele ja panen aadressile siis lisaks ka simulation, mis peaks mulle kuvama erinevad Autodeski poolt pakutavad simulatsioonide tarkvarad. Nii et me teeme siis ka väikese sammu ülesse poole, me räägime nüüd puhtalt kommertstarkvaradest ja mõistagi ka nende võimalused on märksa suuremad kui senini vaadatud. Autodeskil on terve rida erinevaid simulatsioonitarkvarasid, aga meie põhitähelepanu on siin CFD ja hetkel me vaatame siis Simulation CFD tootegruppi. Nii et see stop ma klikin ka Learn More linkil. Simulation CFD osas on terve rida erinevaid pakette või platforme ja ma hetkel vaatangi CFD Products, kuvatakse mulle kolm erinevat platformi ja mõistagi viimane neist Motion lõpuga on kõige võimaluste rohkem. Ehk siis vastavalt enda soovidele vajadustele saame valida endale meelepärase paketi. Olen endale ka installeerinud Simulation CFD tarkvara, mistõttu me jätkame nüüd tarkvara tutvustust. Simulation CFD tarkvara on eraldi käivitatav, kuid selle suurim võlu seisneb ka selles, et kui see installeerida, siis lisatakse sõltuvalt nüüd sellest, mis tarkvara meil juba on eelnevalt installeeritud ka erinevad liidesed. No näiteks need liidesed on Revit'i tarkvarale ja jällegi Inventor tarkvarale, aga esmalt ma käivitan Autodesk Simulation CFD lihtsalt ikoonist desktopi pealt, et näidata selle üldist kasutaja liidest. Üsna tihti me aga töötame nii, et me alustame enda modelleerimispaketist, on see siis Inventor ja Revit, kus me mudeli parasjagu teinud oleme ja seejärel sealt me selle mudeliga ekspordime arvutusmoodulisse või arvutustarkvarasse, milleks on siis Simulation CFD antud juhul. Nüüd kui me vaatame tarkvara käivitamisel selle nupupaane, siis nad on üsna õblukesed. Ja nad on õblukesed seetõttu, et see on üldine kasutaja liides, me ei ole hetkel ühtegi mudelit siin keskkonnas veel avanud. Kui me soovime seda siiski teha, ma saan klikida näiteks Open nupul ja sellisel juhul ma saan avada nüüd puhtalt Autodesk Simulation CFD tarkvara faile. No näiteks võin ma võtta siin ette ka mõne näite, hooned ja üks seen, kus on siis modelleeritud kõrghoonete piirkonda. Kuid mõistagi ka see kõrghoonete piirkond, mis siin hetke pärast avaneb, on tegelikult loodud Revit'i tarkvaras. Ja me näeme, et siin on tegemist väga lihtsa mudeliga, sest arvutustes meil ei ole vaja väga suurt detailsust. Lisaks sellele ma saan alustada ka uut mudelit olemasolevate failide baasil. Selleks ma klikin New nupul. Ma loomulikult seda olemasolevat siin salvestada ei taha. Vajutan No ja nüüd Selected File, klikin Browse ja mul on võimalik juba nüüd valida märksa laiemate faili formaatide seast. Kuid endiselt see ei ole veel ka kõik, sellepärast, et kasutades nüüd nii-öelda doonor tarkvara, selleks doonor tarkvaraks võib siis olla just nimelt selline universaalne 3D modelleerimise pakett. Autodeskil on selleks näiteks Inventor Fusion ja sellesse tarkvarasse on võimalik laadida põhimõtteliselt kõik enam levinud 3D formaate. Hetkel ma olen siia laadinud lihtsa DVG formaadi, kuid veel kord on võimalik laadida siia ka muid 3D formaate. Ja nagu eelnevalt sai ka mainitud, doonor tarkvarade kaudu on meil võimalik nüüd see mudel väga lihtsalt saata sellesse arvutusmoodulisse või arvutustarkvarasse, milleks antud juhul on siis Simulation CFD. Saaksin siin siis klikkida ka Simulation CFD. Hetkel ma siit seda ei tee. Täpselt samamoodi ma teen hetkel Inventor Fusion tarkvara akna väiksemaks, ka Simulation CFD tarkvara väiksemaks. Sama hästi võin ma ka Revitis midagi modelleerida, omada arhitektuurset projekti ja seejärel, olles 3D vaates ja olles installeerinud Simulation CFD tarkvara, mis siis lisab automaatselt ka lingi arvutus tarkvarasse, lähen Add in Spaanile ja saan siit ka käivitada Launch Active Model, millega siis 3D mudeli info kantakse üle simulatsiooni tarkvarasse. Ja edasises videos me vaatamegi lähemalt Reviti baasil, kuidas toimub mudeli info ülekandmine ning seejärel vaatame ka, mida on vaja teha selleks, et me saaksime simulatsiooni käivitada. Need tööprotsessid on märksa teissugused, kui me oleme siiamaani vaadanud, kas siis beta tarkvarade põhiselt või siis lihtsamate CFD tarkvarade näitel.